Oke, selamat pagi teman-teman sekalian, sahabat Satwa ya, dimanapun kalian berada. Ini Jumat berkah ya, hari ini hari Jumat, berkah banget. Nah, ini mau cerita dulu nih sebelum kita ngecek ke lokasi langsung. Jadi, tadi subuh saya ngecek burung ya, karena kemarin kan musim hujan terus, jadi kandangnya itu kotor, kotor banget, sampai ya intinya kotoran-kotorannya itu kena air hujan ya, karena memang hujannya deras, jadi kena air hujan dan menggenang di dalam kandang itu, dan akhirnya ya banjir dan bau itu kandangnya. Nah, terus akhirnya saya lihat beberapa iya kemarin kemarin kalau nggak kemarinnya saya lihat itu burung itu yang sunconor ya, yang di sunconor yang di bawah itu saya lihat badannya mulai turun gitu, saya kira sakit, saya perhatikan ini kayaknya sakit ini. Nah, pas tadi subuh saya lihat, saya ngecek lagi, ternyata em, apa ya, di pantatnya itu atau di duburnya itu keluar daging, mungkin kayak kena penyakit prolaps gitu, saya mikirnya kena penyakit prolaps atau ya, kalau misalnya bahasa Jawanya itu dobolen, atau kalau orang-orang itu biasanya bilang ambien kali ya. Jadi itu daging keluar dari dubur, ada keluar daging. Nah, saya kira kena penyakit prolaps, dan ternyata pas saya ngecek di glodok, ini pagi ini belum keluar yang di bawah. Kalau yang di atas udah keluar-keluar, yang di bawah belum. Kandang yang bawah maksudnya. Itu belum keluar dari glodoknya. Nah, kita cek aja yuk. Sakitkah atau bertelur kah? Oke. So, kita cek aja. Nah, ini penampakan di pagi hari ya. Sorry kalau berantakan. Nah, perhatikan tuh. Baru yang atas yang keluar dari eh, glodok atau dari sarangnya. Yang di bawah belum. Pasangan bawah belum. Nah, ini pagi hari sekitar jam 5 jam setengah 6 ya, setengah 6 pagi, ada Jumat. Kita tinggal di perumahan ya, ini ngontrak di perumahan, jadi makanya kandangnya masih kayak gini. Soalnya saya pengennya sebenarnya kandangnya itu dibuat koloni gitu, jadi campur semua nih burung. Tapi karena kita belum punya rumah, belum punya tempat sendiri ya, akhirnya ya mau nggak mau kita taruh di depan gini. Sebenarnya kayak gini tuh capek bersihinnya nih, kayak gini kan barusan kemarin dibersihin udah kotor lagi gitu. Nah, ini udah teriak-teriak yang ini, kondisinya oke semua, nggak ada yang sakit atau apa kayak gitu yang atas, karena memang makannya banyak. Kita ngecek glodoknya masih belum ya. Nak, cepet nelor. Nah, yang bawah itu udah kelihatan ya. Kemarin udah nggak kayak gitu. Nah, sekarang udah kayak gitu lagi, udah marah-marah lagi. Nah, pagi ini saya ngecek, karena ini yang satu dia udah, yang saya bilang tadi, saya kira kena penyakit apa namanya itu, penyakit ini, ternyata udah galak lagi yang indukannya. Nah, udah galak. Pas saya cek, ternyata udah ada nongol satu. Mana? Nggak kelihatan. Ditutupin indukannya. Tuh, udah ada satu nongol di sana. Kita tutup aja ya, kasihan. Nah, akhirnya udah bertelur lagi. Ini udah produksi ketiga ya, karena di penjual yang pertama dulu udah pernah produksi.
Nah, kita beli karena udah pernah produksi 1 kali, dan kita beli alhamdulillah udah produksi lagi untuk yang ketiga kalinya. Jadi di sini baru kedua kalinya. Setelah anak yang pertama kemarin, ya musibah semua ya. Jadi banyak semut ini harus, semut-semut merah ini harus diberantas semua nih. Nah, coba lihat. Saya juga penasaran sebenarnya, yang betina yang mana, yang jantan yang mana. Nanti kita lihat. Soalnya kemarin tuh ada DNA seksinya yang ini. Cuma satu aja sih. Nanti kita cek aja ya yang betina yang mana. Oke. Gitu aja. Kita coba ngecek kandang yang lain deh. Ini ada falak. Falak ini lama banget ya untuk adaptasinya. Mungkin karena juga tempatnya terlalu kecil. Ini kandangnya glodoknya glodok dalam, jadi harus diganti kayaknya nanti. Selanjutnya adalah ini mong parakit. Ada teman-teman yang salah ini ya, salah ngira ya. Soalnya memang bentuknya mong parakit dengan burung ringneck ya. Ringneck itu hampir mirip bentuknya. Ini belum juga. Kita doakan aja cepet ya. Ternyata yang produksi 2 kali malah yang di bawah ini. Keluar dia satu. Nah, mungkin ini buat antisipasi aja ya. Mungkin ada teman-teman yang tahu gimana caranya. Takutnya nanti setelah bertelur itu takutnya ini itu tadi dobolen tadi itu. Jadi takutnya itu. Jadi misalnya teman-teman ada yang tahu cara pengobatannya, mohon diinfokan, jadi komen di kolom komentar di bawah biar kita antisipasi untuk kedepannya. Oke? Gitu aja untuk pagi hari ini. Silakan semangat terus beraktivitas, dan jangan lupa selalu mensyukuri apa yang kita punya, dan ya intinya itu sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.